karingting pakhiangna niu ben raleng ti Rapiu nagu pumtan pikhailo. Praise and worship team maidung, sironna makjiu haibo gu service lungga pageng ga bam tadkiu ra pakhiangna ga ti Rapiu nang kha khailo. Pakhiangna haise Khrista zan gasu thank you jiu kum kheng-e. Amen. Kadibo wangga, wadi makbo nabang, bangpiu haitu, chiujiu moderator leng, kadakhaibo jeng gasu chiujiu sungwibo madu khai-e. Chiujiu Bible bam hai chiujiu kengkhaine. Nangniu mawangbose tingtheng-e, tingtheng tingthengjiu nangra mawang bamne. Siukhai mathiu pariga Tingwang gu thoidam dibo pikhaibo thiu milo. So thainai nsuan gu program hai chiujiu padon padon chiujiu pakhaine. Tuhoisai, ai, pung 9 phan gasu aliu sura khaibo-e, chiubam tadi tuhoi pung 10 paphan majo khat chiu mine. Chiujiu morning devotion service moderator haise taliabo tukhaibo-e, chiubam tadi chiujiu pawang tang makbo jeng gasu, chiujiu maritaobo Pastor Chawangkining Baptist Church. Chiujiu iniu jokhaine, Bible reading haise, Bible reading prayer haise Mister Khilobo, Pastor Nring Baptist Church. Haise kamkhaine, si katang lusai, choir haisiniu Namlong Baptist Church niu kamkhaine, chiukhai tanglubo sai, chiujiu aliu khuga katingmai Liangritan Pena Hang gu deacon khangkhat niu chiujiu tacham lukhai kanibose chiujiu lukhai sune, chiukhai tang dalusai, chiujiu choir haise Kuilong Baptist Church khaibo-e, chiubam tadi aliu wangtang makbo jeng gasu chiujiu Galilong Pastor team gasu chiujiu chalui kawibo nking lune. Chiukhai tang lusai, greeting haise chiujiu Mister Takiubo, Chairman Planning Deacon, Planning Committee gasu chiujiu chiukhai sune. Chiukhai tang lusai, solo haise Miss Athui khugasu chiujiu aliu kawibo chalui si king lune. Sitang blessing, our blessing prayer haise Reverend K Laipao, Mission Coordinator, LNBAM. Chiujiu aliu khuang chiubuibo, aliu Reverend K Laipao gasu chiujiu blessing pawan haise aliu lulune. Chiukhai tang lusai, guest singer haise Miss Aphen pana chiujiu wang lukhai sune, sitang message by speaker, message niu chiujiu tuton khai misune, chiukhai tang lusai, chiujiu message loi lubo sai, guest singer, chiujiu Miss Adin paniu wang lukhai sune, chiukhai tang lubo sai, chiujiu aliu program hai change thiu siabo bamme, ariga program ga introduction hours haikhai-e, chiubam tadi chiujiu Miss Adin hai pagu chalui thiu loi lubo sai, chiujiu introduction hours haise committee silence su chiujiu lukhai trom milo. Chiukhai tang lusai, choir haise Remta Baptist Church hai local choir gasu chiujiu chalui thiu sune, sitang lubo sai, mass prayer benediction, Mister Horonbo, Pastor Nkaonri Baptist Church. Chiujiu khai sune program ga Koronbo chiubo si mistake tamibo-e, sijeng gasu Koronbo chiujiu ting, Horonbo chiujiu khai sune chiujiu takhai-e. Chiusai tuhoi Bible kinrabo sai, chiujiu Mister Khelobo, Pastor Nring Baptist Church gasu chiujiu pawan hai lukhai milo. Aliu thainai suan masanbo charao phuicham rabo kadia khulam na kenkhai rabo sai, Matthew chapter 5 gu verses 22 to 25 ga katang aliu phuicham raleng kamne. Matthew chapter 5 verses 22 to 25 ga. Matthew 5 gu paren 22 kiu gasu 25 kiu katang masanbo charao ladkeng khulamsu kengkiu khaine. Chiudi tuhoira, Iniu naliu khuga dinbo-e, chiubora mai khatniu pasingna tu, palum pomsai, patu ladjan thiurabo-e. Mai khatniu pasingna tu, nangra matha ku-e chiu marusai, patu si apaimai rongga pui wangrabo-e. Khatdi mai khatniu pasingna tu pageng habo kapangbo kusai, pasi chariu miga tadrabo-e. Sijengniu naliuniu Tingwang leng rathabamga wangkhat pon wangboga, nasingna niu natu aman makbo maningtao sai, nagu kalense rathabam mungga khaidia lujiu, malan wang nasingna situ kawi thiulujiu, nagu kalense Tingwang khuga kapkhai lulo, kapkhailo. 25 ga last verse ga, mai khatniu nariga ladjan thiura phungwang sai, ladjan kyga wangtang makgaga npui ky gasu patu kawi thiu katum lulo. Nangniu ladjan bamga wangtang misai, paniu nangtu ladjanpao khuga pikhaijiu, paniu nangtu chamai minmai khuga pikhaijiu kabang kyga nangtu khai mirabo-e. Matthew chapter 5 gu verses 22 to 25 ga kingkiu khaiboga, kingkhai mai mathiu nariga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Chiusai, akhulam su khen thiu kane mathiu na kungkiu khe. Wa pakhiangnaga papao thiujiu bambo, aliu Rapiu Tingwang natu thank you-e. Thainai nagu lungsana kha khaibo di kaphang kanam hajiu wijiu tadkiulo. Thainai tingmik kasan ringting kasan pawan kuibo pikhaibo nai nchamjiu, madui pamadaibo gu madui wan-ga, nagu lungsa khaibo peng gasu nabaliu kamaidung khangtu pawan kuibo pikhaibo nai nchamjiu aliu mathiuna wang madui bamme. Aliu tadkhang lanrabo tiendon ga, thainai nsuan jukhai rabo, chalui thiukhai rabo, katam-tambo lad dinkhai ramai, khatdi karingbo ladkeng dinkhai ramaidung khangtu pumtan pikiu san khailo. Paliuniu maningbo suang wijiu nagu ladkeng majiboga dinpad ngamlu thiupad ngam dari Rapiu Tingwang nang kha khailo. Thainai nsuan nabaliu sanmaidung khang mai mathiuna ga wangbam maidung khang, nking ramaidung khang tudi pumtan pikiu san khaijiu, aliu nagu ladkeng tu sisan lujiu, lutao san lujiu npadlan kamdu radi Rapiu Tingwang nang kha khailo. Sirona makjiu, instrument khatdi light pakhiangna Rapiu Tingwang nang kam masan khaijiu, wakhatdi kakabobo hajiu, aliu mai hina madui kahao gasu kaloi katang naniu aliu kangmaidung khangtu majang kha khai khira leng. Nabang sanbo pumtan habam tadi, tadkhang lanrabo tiendon lenjang gasu, namasuang gasu kingkhai miu hina singkha khai lungsa khirang kadampao Tingwang, panahpiu Jesu Khrista jeng gasu kumjiu kheng-e. Amen. Thank you-e, Pastor, Nring Baptist Church, pagu ministry gadi Tingwang gu thainai dibo pikhaibo chiu milo. Sa tuhoi sai, chiujiu aliu kingwibo lui haise, Namlung Baptist Church gasu, chiujiu choir gasu, pawan hai lukhai milo, tuhoi pawan pikhaide. Jerusalem akiwibo, akiwi kachangbo, siga I wang lungbam ni, tingthengjiu lungni-e. Arapiu niu chawang thiubo, ramga chunsabo ha, I patu thon bamne, tingthengjiu patu thon bamne. wang matasune, siga bammi sune aliu siga, pingbo wadi hane, lungchun chariubo wadi siga, wang bam lan lakge. Aliu siga wa ping lakge, agi khanaibo niu phuimi sune, siga aliu chunwi mine. I Kanan ram kawi siga, siga alan labo namga, alan kala. I Kanan ram kawi gawa, achun kawi rangga, wanglung mine, wanglung mine, siga wanglung mine, siga wanglung mine. Jerusalem gasu kawi, siga ahiuna mathabo, siga I wanglung misune. Jerusalem, aki kachaboga I wanglung bam mine. Aden dungdui lujiu naikhat, I pagu wang mine. Aden dungdui lujiu, siga I matha bam mine. Siga lung Tuhoi sai, Galilung pastor team gasu chiujiu chalui kawibo kinglune, chiukhai tanglubo sai, chiujiu greeting haise, takiubo chairman haise chiujiu kadim bamniulo, chiujiu tuhoi Galilung pastor team gasu pawan hai lukhai milo. Yeah. Pastor Kendi pagu party gasu chalui kawibo. Chiusai tuhoira greetings haise Mister Takiubo, Chairman Planning Committee gasu lukhai milo, paniu wangjiu pawan lu milo. Rai kachangboga aliutu kadam para wangtu thank you e. Pamaniaboga sai, aliugu Golden Jubilee gu Chief Guest, khatdi speaker. Speaker chiudi maga aliugu speaker niu, ai, ira speaker makge chiudi bamme. Chiudi thainsuan katang ra speaker chiu i di din la mine. Siga pasum masai aliugu Administrator, aliu LMA gu Executive Secretary. Sibo saibo kumjiu aliu wangbammai LMBA lamphang gu worker pakhiang khatdi aliu LMBA hangga bammai churches gu pastor hina khatdi deacon hina. Sironna ma LMBA lamphang nagu maidung kang, aliugu secretary thainai suan tadpad mijiu aliu salam thiukhaijiu tadmine. Chiudi pazanda dintao khaijiu, Kamwang Renta simdung kangdi wangkhai kapi jangbo na. Thank you bojiu pazan thainai suan di din madu lane. Siki kiga nasujiu LMBA lamphang gu bammai pastor maidung kang paliutu thank you bo madu khai. Khatdi sibo saiga kumsai special kathiubo kakengga bamme. Chiudi tuhoi aliu choir dungkang wang kabam maidungkang tu, LNBA maidungkang khat khat maitu suangda i thon chang thonbo madu khai lane. Haisiga nasujiu kaky kimai namga nasu delegate thiujiu wangkhai bam maidungkang tu de thon kiu-e chiu madu khai lande. Siganiu haiga thainai hall lungga ngaojiu kabammai, khatdi kaluang ninglam kabammai, tad chagan langrojiu kabammai di, wa hina khijiu kabam maidungkang mathiutu tu thon kiubo madu khaibo ruangga, rai kachangboga pao-pemai, puipiumai, khatdi akaphemai, asai riumai, atanpui maidungkang, sibo hang kiu lanjiu, chalad chalui hanbam tadi ngaowi makge, chiuwi makge. Mai public mai mathiutu tadi kam kabo bi-e chiuniu aliu Liangmai, Zemai, Maruangmai, Tangkhulmai, Maomai, Nagamai, Makimai, Khonsaimai ladi hai chiutu niu chalad hanlan makbo. Kachiusai ai Liangmai tai, Liangmai piang khattu phiusu-e chiu phiu tingga, thainai aliu khuwang bambo piu, pazan se Peter Thiumai chiujiu tuhoi sina di-e. Chiudi aliu Liangmai na ramaise MTS, BD, B.Ed, BTS, kakam kalu made kakeng bam mane. Chiudi sibo ruangga title thiu kamibo katiuda aliu phiu kiulan tingga tuhoi aliugu speaker hai Mission Director Cham Kalatongbi ga pasi title kha aliu Liangmai khuga phungjiu bamniu-e. Chiusai suijiu aliu LNBA gu worker maidungkang aliu pasin dungkang tura kikhun-e. Paliutura thainkhai lane. Aliu kikhun ga kaham dungkang ta khaige chiuganiu aliugu speaker haitu aliu kadalo-e. Wiga pangam kamra aliuniu local lamphang gu arrangement haira phungpad karabora wadi, tang kamaktu kakeng bamkhai kalu aliuniu maning kabambo item hina maksai haisuang nkiu karabo plan kamkhai di tuhoi wangtang kamakbo thum sum thiu thum khat kumbora wangtang mak mane. Haichiujiu niu khuga aliu planning committee khulam, wasai lamphan di dopad khailan chiu-e. Greeting ga chiura wangbammai mathiutu thonkiu-e. LNBA la gu worker maidungkang lamphanra iniu thonkiu ni bamme. Thonchang thonkiu tu thonkiu bamme. Chiudi, pagu field ga, pagu, palo jamga, paniu kam kabam mangam sise pangam kamme. Paniu pampao-e. Pagu advice ga di changam kamra wa hina kam kum bamga se wijo sajo mide pande mata khai bam LNBA maidungniu. Chiu bamsai suijiu paliu chariu khengbo di, dede paliutu, chakhuang thiu makbo di, chiu maksai taliu mui khai makbo di pakhiangse paliura kuak khaibo siai. Palamra, haibo nam hai Christian thiu wang mi tadi LNBA maidungkang di worker mathiujiu takum khatga hangkhat tu langkhaijiu visit thiu wang khai bamsi chiudi aliugu worker maidung kakengga takum khatga wanglona sumbo namdi thiulu kamakbo nam khat bamjangniu paliuda haibo namgu kamao di kuak khai suma katiubo di kuak khailo katiubo nai pamjiu tingkhai sanbo-e. Haichiujiu aliuniu kamkuang kabambo ngam hinase Tingwang niu aliu kadihpiri alungbam thenra alungbam pasai suijiu tinggen aliugu hope sira Christian ga chiura kadihpiri alungwi ratu di mai, thoidam phangjiu aliuga lungwi ratu mai, kingka ragu di makge, wadi aliugu hai kadihpiri Tingwang niu ka aliu Christian gu hope ra. Ting saimnai tinggen khang bamra, karingbo lora. Tinggen diga karingbo chabam daora, kachiu aliugu hope-e. Chiudi aliu kadihpiri alungbam khabo saisui aliu blessing hai aliu khu darkar bam chang bamme, paniabo-e si aliu Christian maidung khang gu lu karingtingga. Blessing haira paniabo tingkamme, aliu hope sira tinggen-e, kachiubo saisui aliu blessing daoma daola kadihpiriga. Chiudi blessing tu ronna, siaronna, curse tu ronna aliu dinjiu Christian thiura gu di mak bamne, chiuniu wangkhai mai mathiujiu curse bamdawi, blessing bamdawi. Aliu gura hiuna karingbo daora siron chang chang kadihpiriga lungbam tingra. Wadi paramba ha katiuboga aliugu hope-e. Jengniu wangbam mai mathiuse, haisai, haiwi, haitiu bamne, aliu ramaidung kangniu, kating maidung kangniu, dekamlo sare. Mangkhai gu changam kamde, si tingga, chiu ma election gu campaign wangde, sining kabagi kiu tingga papi phui-e, pi phui, hai success thiude, haisi fail thiu, chiu kating maidung kangniu ba pi phuijiu, chiudi bamkhai, sikumbo gu ngamkamse. Aliu khuga khai makge, palamra. Thainai, aliu Jubilee ken, wangga, pamang kawi di bam tala, kasam di bam tala, siga na, nana aliu, chaki, masuangga chaki, chami taobo se, Tingwang gu sirap-e, katiu di maning, chiu ma pake chami taobo se, Tingwang gu sirap-e, katiu di maning, chiu ma pake, pake luang wang, pake kawang lanna paji bam gan tada, haisira aliu gu kasabo khara pasuma katiu di, wadi manang khai mi maksai wi ma, chiu i maning, palamra. Kadihpiri alung masai chiujiu, nai khat ra maora, nai khat daora, chiuda, amang tu nai khat sa, amang tu nai khat wi, chiu, amang tu phunglujiu, achun sa pumkam masa ken rabo tuhoi, wan di mak-e. Tingwang lunibora, only ntu luni hiuna ringbo, katiu ranchang lunibo-e. Ntuaga blessing phangjiu lungwi kingkajiu kadihpiri pakhiangtu pachaibo thiu thinjiu lungbamlo chiu suan madi ma. Hina aliu gu Jubilee haiga wahina kamao khuidi mathiutu kuak khai sune, aliu gu plan ga haichiu niu khu, aliu gu chunmaning Jubilee kam bam lungchun hai katiudi thonkiubo nai jaojiu mathiu khuga madu pakhaibo chamkeng haiga nasu khai de. Chiujiu greetings pikhuijiu pikhai majing gasu thank you e. Chiujiu blessing prayer haise aliu suang thiu wibo Reverend K. Laipao, Mission Coordinator, LMBM gasu pawan lukhai milo. Atu takum machang ju tawibo jeng gasu chamai kan, kenu kanthiu kamkhai ye. I hai LMBM gu Mission Coordinator makge, chiudi Passover Mission gu Director thiujiu khuira kam bamme chiusi aroina alan di masan khai, mai kemai kanthiu thiu jeng gasu. Isaiah chapter 40 gu verses 7 khatdi 8 haise aliu raijiu phuicham khe. Isaiah chapter 40 gu verse 7 and 8. Patu matai gu chalad riang 7 tachai ga chiu raokhai ye. Chapiu nuidi kui mirabo-e, chara pendi tang mirabo-e. Palamra sibo riga Tingwang gu siu si maikhaibo-e. Pachang siakjiu chamaina hai piubon kumbo-e. Chapiu bondi ntang mine, chara pendi kui mine. Chiudi Tingwang chamkeng si tingtheng lilan makjiu bamrabo-e, chiubo-e, Tingwang chamkeng ga dinkhai. Thainai aliu Jubilee gu blessing luraleng, aram Riamta nam gasu lungpadlujiu Riamta lun, tingpi tingrun, tingbang tingnu, kadih pake madai lung tad kami maidung thainai Jubilee thoidam daora wangkhai bamme, chiudi aliu maningtao rabo kasia bamme. Thainai aliura tingkum 25 maidi mairam lungtadlujiu thainai Jubilee celebration ga Jubilee blessing kachia ngi gu thoidam lura wang bamme, chiudi aliu ruangga wangtanglu kamakmai kasia bam mine. Palamra Bible niu dinne, chamai gu ringtingra, surely the people is like grass. Chamaina haira tasingnui kumbo-e chiuse aliu makum tao khe. Thainai palun kawibo Jubilee haise aliu daobambo si, aliu pao, aliu pe, aliu kina thiubo, aliu piu thiubo, aliu gu leader kathiu maidung, thainai aliu ruangga wangtang lu makjiu bam kami maidung, tinggen gu Jubilee ga aliu adao raleng agun kabam maidung kasia bamme. Simai gu ngamkam kawibo gasu thainai aliu haikumbo Jubilee dao bamme. Jeng gasu hujiu paringting hai Jesu tu rankhai mine chiubo lutao kalubo jeng gasu, thainai aliu tingkum ringyiu gu changi lutao lubo-e. Haijeng gasu aliu patu makum tao khe. Pa tuhoi ha mine chiudi pata panamai niu chiulu bamlo situ makum taolo. O, Tingwang lad kapiu maidung gu ringting ra haichiujiu lungchang ngaino chiuse aliu patu pangam kawi patu makum tao khai khe. Paniu Christian thiulubo sai, Riamta Baptist Church chiujiu lingsu lubo sai, raithubo singku thiujiu pastor ministry ga raithubo sai, Mister Late Songdi, pastor Riamta Baptist Church, pai pastor thiukhaijiu thainai aliu ruangga bam ta mine. Chiudi thainai naliutu pastor Khangdi niu ju bam makumjiu pa hai, pastor Songdi hainiu naliutu wajiu naga takum wajiu naga chariujiu jukhai kamibo peng gasu thainai Jubilee ngao bamme, patu di makum tao khe. Pata panamaidung tu makum tao khai khe. Chiujiu pagu pastor gu ministry hangga pagu co-worker khat thiujiu, head deacon khatdi youth deacon thiukhaijiu tarai kamimai bamme. Paliutu di makum tao khai khe, paliu aliu gu karaibo jupaodung thainai aliu ruangga chaplu makge chiudi, tinggen Jubilee ga aliu mao majiu tao rabo-e chiusai aliu gu malumme. Sijengniu aliu paliutu maningtao khai, paliu tana tu makum khai madai khe. Sigasu pamadaibo haisiniu delo sai, Planning Committee Chairman niu thainai wang aliutu greeting pida, Jubilee dao kalubo, Jubilee plan kam wang mibo si paniu dinpai mine. Pagu secretary thiujiu chamai khangnia thainai aliu ruangga bam ta mine. Planning Committee gu secretary, Mister Late Wikiuni, padi thainai aliu ruangga bam ta mine. Haibo plan kamlu thainai kumnai aliu ruangga Planning Committee maidung tu madu khaibo pajao rabo thao-e chiudi pa tinggen Jubilee leng tarai mibo-e chiusai aliu lukhai bam khe. Panao panamai wang bamme, aliu makum tao khe. Patu malin naniu gu kamlai matingga, aliuniu kungbo Mister Late Palongbo padi Planning Committee gu secretary thiujiu aliu ruangga thainai bam ta mine. Padi tinggen Jubilee leng tarai mibo-e chiusai aliu maningtaojiu Jubilee, tinggen Jubilee ga aliu daorabo-e chiu aliu malum bamme. Haimai chamai pajat madai si thainai aliu wang jaolu makge. Chiudi paliu peng gasu Arapiu niu katasibo, Proclaim thy faithfulness chiujiu thainai aliu gu speaker niu din bambo si, saoniu Arapiu gu malum kabuibo tu din madu phaijiu sinpaijiu haibo kilong ga dinron khai milo sai, haise first convert, lui kambo di-e. First pastor Songdi haisi di-e. Thainai deacon maidung tarai mi maidung di-e. Thainai kumbo celebration kam raleng planning kamkhai diabo planning committee secretary Late Wikiuni, adi Late Palongbo, paliu hai aliu ruangga bam ta mine chiujiu aliu makum khaijiu, aliu nahpuiniu chalui thiu mi kumjiu, paliutu makum taojiu thainai thoidam lura leng wang kabammai, aliu Riamta lun, Nhangri, Tingbang, Tingnu, Tingpi, Tingrun, lungtad kabammai, kalong ga kabammai mathiu makum tao khaijiu aliu thoidam lura kamne. Siniu paliu haikumbo kadihpiri gu changi kadibo kachia ngee diga jaolu makdi, malummai mathiuna tinggen gu Jubilee ga daorabo-e chiusai aliu makum taora kamne tuhoira. Padon ga sai, aliu Tingwang chamkeng phuikhai niuna Levi kicheng, Leviticus 26 kiu gu chalariang 8 khatdi 9 haise aliu phuichapne. Haiga chiujiu dinkhai-e, naliu khang mangiuna chamai 100 tu ngamlubo-e. Chamai 100 niu chamai 10000 tu naliu maremaitu ngamlubo-e, chiu dinkhai-e. Chalariang 9 ga dinkhai-e. Iniu naliutu chakhuang thiukhaijiu, Iniu naliutu pi, naliu kaikit kingkajiu lungraleng, I thoidam khairabo-e chiu dinkhai-e. Haisi saotulo sai, Tingwang cham chiulujiu, Tingwang cham mazai kalumai, Tingwang lad kadin piu kalumai tura Tingwang pumtan, chamai kaidiu kathiubo, chamai sangdiu kathiubo se Iniu pikhaine chiubo-e. Aliu matan khaijiu kamam tao daolakbo-e. Tingwang gu thoidam chiubo se. Chamai kai malin chap ramai, chamai sang malin chap ramai, Tingwang papao piuniu thoikhai raleng thainai aliu blessing lura kamkhe. Katheng kadi lungpadjiu, chamai sang puipiu, lak puipiu thiujiu, kadihpiriga naona paliu tana khuga Tingwang gu thoidam wangkhailo chiudi aliu makum taokhe. Luraikhai chiulusai blessing prayer se khulam lukhaine. Aliu mathiuna makum kiujiu aliu makum taokhai khe. Maisuang habo Rapiu Tingwang, chaken chaken kalijiu tadbam tadi wadaodi lilan makjiu ringbambo Rapiu Tingwang natu thonkiu-e. Nangniu kadih ramlungga aliutu nagu kindi lunglin raleng damkhaibo ruangga, riamta nam haise aliu pao aliu pe, aliu suang tarai kamimai haichiu maidung mariu kajing ramlungga lunglujiu, chakhao kaku tu kahumjiu, singwang kadi tu kahumjiu, singgiu kasuk tu kahumjiu, naimik pad tu phulu tu kahumjiu lungkhai kamibo, tasing tatura tu kahumjiu, kadihpiri gu kasapiu Satan gu maningga lungkhaijiu lungbamboga nangniu aliutu lungsa khaijiu nabang piu, aliu pao thiubo, aliu piu thiubo, late Luikam matu tamiubo hina kinpadlujiu kabenbo ramga lungraleng, kapingbo kacharinbo hina susaolujiu Tingwang, aliu diwi jengwijiu lungraleng, aliu piu liu paodung nang kupad khai rabi ntu thonkiubo-e. O Rapiu Tingwang, nangniu kupad khaibo makjiu haibo Riamta Baptist Church haise phungsulujiu, namai maidungtu khi khai raleng mily gaopao khat thiujiu, singku khat thiujiu, nabang piu suangdi pastor tudi nang kupad khai lami ntu thonkiubo-e. Haichiujiu paliu tarai mi machangam kawi kamkhaibo tu paria chana thainai, Tingwang gu lungsiat si thainai, tingkum ringiu dao kalubo paria chakjiu changibo leng pawan kawi daolu ntu thonkiubo-e. Haibo changi rangkhai diabo planning committee gu secretary thiujiu nabang piu late Wikiuni khatdi palungbo, Siangdiu mibo, panai niudi haichiu naga plan kui kangkhai diajiu ntu thonkiubo-e. Haichiujiu paliu khang madai thainai haiga wangzao lu makge nkiujiu, church gu head deacon khatdi youth deacon thiujiu tarai kamimai aliu gu ruangga jaolu makge chiudi, paliutu aliu nazan gasu chakhuang thiukhai mibo-e. Paliu ngamkam kawi tu aliu paria chaklujiu thainai lunglan rabo chakin leng jeng gasu, Tingwang, nagu majibo malumbuibo tu aliu dinronjiu sinronjiu nakindi lungrabo-e chiubo ladpui niu thainai aliu changi bamme. Nangniu lungsa khailo. Rapiu Tingwang haibo Riamta Baptist Church gu member maidung, Riamta lun, npuina katingna, kating khangkiang, npamna mai hinatu thainai nabengga piwai khaibo-e. Kadih pake madai lung marajiu lungtad bam tadi, Riamta lun haisiniu Tingwang chamkeng ga dinkhaibo kumjiu nalad piu maira, chamai kaisung thiujiu lungne, chamai sangdiu thiujiu lungne chiubo gu, chamai kawibo lungpadra nang thoikhailo. Natu kasimaidung, kadihpiriga Tingwang chamdin roiboga international gu preacher kawibo lungpad raleng, kadihpiriga Tingwang tu simaidungniu kadih mawang rabo-e chiubo, kadih chawang thiu rabo, katheng kadih di pi lungpad khailo. Kadihpiriga Tingwang champiu maidungniu lungwi singkhiujiu, lung amanjiu lungrabo-e chiubo gu, lungwi singkhiubo thoidam di nang thoikhailo. Natu silu maidungniu nagu ningting pumtan daorabo-e chiubo tinggen gu tasi ningting kawibo di nangniu haibo namriga, haibo tana riga, haibo riamtalun, tadui kalong thin chami kakha thin haibo kaikiga nangniu thoikhaibo thiumilo. Hallelujah, Tingwang natu thonkiu-e. Thainai, aliuniu kakungmai Riamta Baptist Church gu member thiujiu, Riamta nam gu akhuandui gasu tho thiujiu lungpaibo kaikik pakhiangnatu tinggen lam gu nagu machun pilung tathui tang raleng, natu simaidungniu, nalai pimaidungniu daorabo thoidam hina si daojiu, kathiu chari hajiu agi-manaijiu lungra, paliu mire hajiu mai hina paliutu lungsadu lungra, Tingwang mai khatle chiubo si mai hina Tingwang niu kupaibo mai kaji-e chiubo si haibo namnaga mai hina khuga pingao paira nagu thoidam pikum khailo. Rapiu natu thonkiu-e. Thainai haikumbo kachia ngidiga wangjiu nagu thoidam lengne jiu, panao panahtu majang lujiu, nam kariu tonjiu, sangdiu haijiuniu tadtonjiu wang kabammai khatdi haibo thoidam lune chiujiu, haibo namga lungkhon kabammai mathiu riga thainai nagu kachia ngidi gu thoidam si paliuniu kagun masuangniu wijiu Tingwang nangniu nagu thoidam maisuang kabo mathiu riga ringkum khaibo thiumilo. Hai hina si Tingwang nah Jesu jeng gasu kum khengbo-e. Amen. Kiu-e. Pagu ministry ga, pagu kikhun ga Tingwang gu thoidam dibo pikhaibo thiumilo. Khatdi thainai Jubilee gu leng wangkhaijiu bammai mathiu pari gadi Jubilee gu nkiubo blessing lukhai sai preacher gasu khugasu pawan hai lukhai mi thiumilo, tuhoi pawan pikhai de. Pengap tira wan-ga chalacham dinlo chiu saisuijiu, pombo, maksara maitu kuakhai simakbo, maitu chalungsa simakbo, sikum mai thiu-e sai, I thoidam khai lakge, rathak bamga di wang makne chiu-e Tingwang niu. Cha, chiusai aliu thainai Christian thiujiu thiujiu Tingwang niu charaky kiu wang makne chiu maidung khangsia maidung tao bam ta lakge. Nkingmui nkingluniu aleng si wang tang maksara chiu chap khanglu wang dalo. Bible ganiu Jesu Khrista niu masansa dinbo-e. Maitu kuakhai simakmai, maitu chalungsa simakmai, maitu kapanglu chiu kadinmai, maitu ngaokhai lakmai, sikum maira rathak bamga di wang dulo. Nagu kalen di I lu lakge. Kama taliang khat lungki lam wang sulo, chiujiu Bible ga dinbo-e. Nthainai aliu Christian thiujiu thiujiu, Tingwang atu thoidam khailo, Tingwang atu nkha khailo, Tingwang anahpui anahpiu thoidam khailo, kakheng thiu-e. Tingwang wadi aliu riga, aliu rathoi thiukhai kamakbo se aliu ngao-e. Sisi nde kamlo chiuse, aliu phui macham ra kamkhe. Malumbuibo Tingwang se mathengjiu bambo, Tingwang tu chalungsabo, maitu nkha sibo, maitu kuak sibo, Tingwang gu thondan mali malanbo bambo sikum mai ringting ganiu, maitu kuak mikhe, maitu chalungsa sikhe. Sichiu-e sai, nangniu khengbo, iniu khengbo se Tingwang niu pikhai rabo-e chiubo mathiu khuga dinkhai ni-e. Chiukhai mai mathiu riga Tingwang gu thoidam wangkhaibo thiumilo. Thank you e. Tuhoira local choir gasu suli suli kaden khai bamniulo. Chiujiu tuhoi rainajiu introduction hours haise committee silence su lukhaibo thiumilo. Paliutudi mathiu ruangga ju sukhai maksai, mathiutudi pisikhai maksai chiujiu, chalungniu bijiu padon padon thiujiu chiujiu, jum chabambo-e. Sinamai mathiuna lakchia mine, chiubam dadi aliu chamai mathiutu jum machang ngala bam dadi chiujiu, pi para thiu bammai, aliugu program tu piting thuikhai bamdung khangtu chiujiu tuhoidi, pakak khat thiujiu jum machalan raleng kamne. Chiusai tuhoi raijiu, Ram Olong Pastor Lubui nang chariudi chiujiu, lamphan malai pakhai suine. Next ga Mainganlung Ramtiang Pastor, chiulujiu sai Ramtiang Pastor chiudi mathiuna sikhailo. Sai next ga Khelubo Aram Nre Pastor di padi pabam gasu suchap khai suine. Next ga, Horombo Nkaonri Pastor, answer di nabam gasu chap khai sune. Dui lam dui. Next ga KB Kahuima. Sai next ga, Balopiu. Wangtang khai bamsai padi lamphan malai pakasai lamphan. Poi kuma lamphan khaine. Hai ramtumi, ramtum dungkang di choir kukhaibo-e chiudi paliu kengga wangtang lam makbo de padi di. Chiujiu present thiujiu padi wangtang hai pijam natu di thank you-e chiu sidi. Wa kapiu di makge, patu di mathiu rangga pisu chap khaibo-e. Thank you ni. Saiga, Nampitobo, papoi ni patu benleng khaibo-e. Sai serial paniaboga. Tuhoi ramai Christian thiu palujiu, 1962 ga Christian thiu hao gasujiu, tuhoi 2013 katang malungga chiujiu pastor thiu wang mi maidung kang. Hainaniu pastor thiukhai-e katiubose, paliu tudi pi sichia khai kara lengjiu mana, paliu zan di ken palan ne, hai maidung kang di chiujiu kaden bamlo. Raithuboga, Sunday, hainara chiujiu, pagu karingting, pawan pating tangjiu tadmibo-e, paopiu habam tadi pakidung makhaidi wang kalu khaira kaden khailo. Sibosai ga Santebo, three ga sai Tabamning, four ga sai Linhalabo, five ga sai Mararobo, six ga sai Khandibo, haijiu aliu tuhoi, Namguang haibo bamga aliu pastor thiukhai midung kang-e, sisaiga Ramsan, San Baptist Church ga pastor thiukhai bambo, Tarangkambo, khatdi Akebo. Sibosaiga outside lam thiujiu aram mana thiujiu, aram marinta mana thiujiu, pastor thiu bambo, Lungkeng, khatdi Paokendimbo. Haidi de, kaden khailo, chiusai tuhoi, raithuboga, ramai kilong ga pastor thiu raithubo. Sunday, pahaise, paringting tadmi bam tadi, pakidung maidung kangniu chiujiu wang. Ramai church ga paniu pastor se, thiu raithu-e, chiubose pi maningtao kara lengjiu mana, committee maidung kang tadi adao khai suine, jiu pon pikhai. Pakidungmai di wanglu khailo. Paisiniu pastor thiubo siniu 1967 gasujiu 1972 katang ga chiujiu paniu pastor thiukhai-e. Head deacon di kamjiu namna tudi wajiuga takiu manang khaibo pao khangkhai le chiubo si mathiu nakhuga sikhai lane. Next ga Chisantebo. Hailamphan, hailamphan pakhailo. Pastor thiu maidung kangniu pi, sitao khaira lengjiu mana. Next ga Wibenpiu di kaden khailo. Chiujiu, phuiloi masai chiujiu patron, patron si wine. Next ga Wibenpiu. Wibenpiu. Next ga, Wikungpiu, Wikungpiu. Panalabo. Pakhailo, pakhailo kumalam. Sai next ga, next ga Kamangpiu. Pazan raken sai mathiu nui raleng jang pana zan kum ra mine. Pazan katang sai mara raobo chiu-e. Wadaodi mara ki makbo nara. Ram kilong ara hainaniu, chiujiu pastor di thiujiu changam di wajiuga nam tudi takiu manangjiu kha bam makhang khat le. Chiujiu mathiu tukua di chiupi suchap khaibo-e. Chiusai tuhoise, azanse, mainiu kubose, khangdi, khangdi chiu kubo-e, prize lura, piro khangsiam siniu lura kamne, atudi daokhai ra mansai chiu daokhai suine. Chiusai tuhoi aliu haibo Nguang Church ga aliu pastor thiubam dungkang, haichiujiu tuhoi serial ga pikhai mine, sibo saiga next ga aliu point ga kamjiu binijiu tom tadmi di bamme. Siniu tuhoi mairitaobo, tuhoi aliu gu moderator thiubambo Chawangkining gu pastor, padi pabam gasu chakhaijiu bine. Sai tuhoi next ga ramsan tuhoi aliu part 1, part 2 thiujiu bammi jeng gasu, ramsan ga thiujiu Namthom karai ga pastor thiubambo Tarangkambo Lanwangpiu se pad khaise wine. Haina khuiloi sai, tuhoi present pastor thiubambo Kebo, haidi de lampan padkhai suine. Tuhoi padkinpiu se, aramsan gu pastor tuhoi thiujiu, kam bamme, namakhat thiubam tadi pachang ringjiu, changam kam bammai khangkhat le, chiudi, patudi, chiunrong gasu zum chakhaibo-e. Sibo saiga aram malun thiujiu, outside lam tuhoi pastor kabambo khaiga sai Lungkeng, haidi tuhoi Jalukie Town ga Liangmai gu church ga padi de pating pawan thengjiu pastor kamkhaijiu kabam makhang khaile, patudi pimai mathiutu sikhai nai chamjiu padi halam malai pakhai suine. Sai next ga Paokendimbo. Paokendim haidi tuhoi ram chakha tu ga kangjiang ga tuhoi pastor kam makhang khaile, haise aram rintamai siabo-e, chiu padi de ram chakha magu kangjiang ga pastor thiubamme ga chiubo tudi maningtaojiu susu khaibo-e. Sibo saiga mathang ga sai, aliu Jubilee gu changam kamkhai maidung kang tudi pakha khai thiujiu zum lai khailan ra kamne, raithuboga tuhoi aliu gu evangelist thiubambo, Jubilee gu home evangelist thiubambo, Winikambo. Haidi pa haise lamphan malai wang gasune, pa haise Jubilee gu home evangelist se ga chiubo se mathiu si khaira lingjiu mana, patudi ju subo-e, wa kapiu gu di makbo-e, para chia siajiu, changam kambam makhang khaile, na makhang khaile, tuhoi pa chiujiu training loi wanglujiu, changam kamjiu palung thiujiu kabam mai khang khaile, chiujiu tudi ju sukhaibo-e. Sibo saiga next ga aliu gu planning gu chairman kalun di suchao mine, patudi kam chariu khailan ra padi thiujiu suchao khai suine, pazan sai Takiubo chiubo-e, tuhoi aliu Golden Jubilee gu planning chairman kamjiu, changam wajiu ga chiujiu, pajiu kamjiu khai bam makhang khaile chiujiu, mathiuniu khuga ju lengkhaibo-e. Sibo saiga tuhoi chiujiu aliu function gu chairman thiubambo Khangpi. Mai mathiuniu di function gu chairman sikang madi bamme, tuhoi padkinpiu siniu aliu gu thainai gu function gu chairman ne, padi chiujiu tuhoi New Jalukie ga headmaster, school gu headmaster khat thiujiu chiu changam kambam khang khaile, palung thiujiu manangjiu kammai khang khaile ga chiujiu mathiuniu khuga de ju lengkhaibo-e. Sai next ga secretary, Thanuilabo, padi lamphan malai wangkhai suine. Hana tara mai sisi kam bamra kaliu di kaliu bibo-e. Siniu mai hina sisi bamrabo-e chiu siniu patudi akhang makha thiu bamme, pagu address kumbo phone number kumdi sikhai ni sai maniu khai sui-e chiudi sikhailan. Sai next ga aliu kina Mahenwang, haidi de tuhoi pa Jubilee gu vice chairman kamjiu manang kachang makhang khaile, paksai, pakda paksi chang pasibo-e nase. Paksai maisai rai mirabo-e. Maira raira kamma chiujiu nara nami nami rabo-e. Haise mai kumjiu kareng kani bamsai natudi khansui chiu din tukhai. Next ga, thainai aliu Golden Jubilee changi kabam haise, karaiga paphen bangga, paphen bang donmuijiu donkhai peng gasu, haichiujiu tuhoi aliu mai hina chunwijiu kam kabam jiang mane. Paliu pum thiujiu tadmi bam tadi, panao panah thiujiu bam saisuijiu, paliutudi maningtao thiujiu, paliu zan de thiujiu kenpad khailan ra kamne. Khaiga sai Wibangpui, niaga sai Mathiuthoinpui, naidi thiujiu chariu tadi lamphan se malai padkhailo, Wibangpui se lamphan malai padkhailo. Next ga Mathiuthoinpui di padkhai raleng kamkhailo, chiujiu tuhoi, Wikiuning, mai mathiu nadi si bambo-e, aliu Golden Jubilee gu, malai padkhai milo, Wibangpui wangtang khai bamsai. Kiuning haise Jubilee lengjam palung thiujiu manang kachangmai khangkhat le. Chiudi charaniu pawan mating tangjiu tadmi bam tadi, mai mathiu nase panao panah mai mathiu nadi papiu gu maling ga chiujiu changam kam bam jangbo tudi, chusu khaibo-e, wa kapiu di makbo-e, chiudi mathiu ruangga chiujiu aliu gu secretary nao-e kachiubo se chusu khaibo-e. Next ga Mathiuthoinpui. Mai mathiu nadi si bamme, Paluang manao-e, tuhoi aliu kathiu bambo Paluang di, haibo Jubilee lengjam maniu, palung thiujiu manangjiu kabambo khangkhat le, chiudi Tingwang gu program saisuijiu tadmi bam tadi, panao panah mai mathiu nadi chiujiu thainai, haibo Jubilee tu pi, palun nui khaijiu kam bam sidi, paliu peng gasu-e, siang gasu, patu di mathiu suangga chiujiu su khaibo-e. Chiusai tuhoi, next ga, aliu kilong ga kating thiu bammai, aliu mai mathiu tudi benleng khai ni-e, chiudi pawan sajiang maniu, kakeng tali benleng lane, chiudi aliu pawan daosai, naliu tudi aliu daokhai lan ra kamne, chiudi tuhoi aram kilong ga maipiu malamphan ga tingthubo, Paozan Ronbo, nang chalungsajiu aram kilong ga tingkha thiu wang mine ga chiubo se, mathiu tu pisi khai raleng cham nang, hailamphan padkhai si wine, pazan sai Zanronbo chiubo ku-e, mai mathiu niu si bammai Tasang Wingpiu-e, haichiujiu pa chiude, Kengampiu. Wangtang mama. Sai wangtang maksai, chiubo kidung tu padkhui khai sine, tu pawan se, thasara kum sara. Katingbo khangkhat thiu wang mine, jamaniu. Wangru wangtang lu rabo-e chiudi tuhoi, changam bam mithai tuniu chiujiu, thiu suangga di julen ra kamne. Chiusaiga, maipui lunglamphan tingthubo, pazan sai Changphulaliu chiubo-e. Padi lamphan wangtang bamsai aram kilong ga, kating maipui lamphan tingthubo pui-e ga chiubo se, mai mathiu tu pisi khai raleng jamaniu, achiujiu tuhoi di, patu se jusu khai bambo-e. Pazan siniu Changphula chiubo-e, pa tuhoi aram kilong ga, pamei di ngam tun tamibo-e, charaniu chalungsajiu pa chiude, Jubilee tu adao khaira chiubo se pagu machun-e, charaniu chalungsa pagu karingting de chiu khaisan khaisan pijiu, tuhoi Jubilee tu adao kalo peng gasujiu, ringtam kilong ga tingthubo pui-e ga chiubo se, mathiu suangga chiujiu jusu khaibo-e. Pawan di kam thengkhai mine, pawan lukhaibo tingga mathiu niu se, masin rin dinjiu. Chiusai, list ga tang ma bam mine. Aliu gu chairman, ex-chairman thiubambo Kagalungpiu. Padi tuhoi hailamphan se malai wangkhai si wine. Padi de chiujiu chairman thiubam matingga haibo Jubilee lengjam maniu, changam manangjiu khalam khalam tudi, changam kambo makhang khat le siniu patu chiude chairman ne ga chiubo se, mathiu suangga chiujiu julen khaibo-e. Chiusai aliu, next ga, tuhoi aliu gu MLA thiubambo, Z Kikhonbo, pa wangtang lama bam tadi, chiujiu adao kasuimai bamsai chiujiu wang hailamphan adaojiu, wapoine kawi gu di makge chiujiu aliu Jubilee gu chunwibo gu support poine chiujiu, patu di belen tang khaira jengbo khai chiu lam panu. Pawan lukhaibo tingga mai mathiuniu di thin muijiu, pabam lumui lukhai pijiu mane. Mathiutu tu thank you ni. Sa, introduction hours loi mine, chiusai tuhoira. Chiujiu aliu choir khugasu, sasui kingwibo lui, aliu kinglan-e, chiusai tuhoi. Aram Rienta Baptist Church gu choir gasu, chiujiu local choir gasu, tuhoi pawan lukhai milo. Ga pipad phunpad pipad khai mi maidung Khrista thoikhai khera. Khatdi haibo ngamkam leng gasu, papum pipadjiu, chiujiu kamalam khai mimai mathiududi Khrista lungsa khai khera. Khatdi bang kangmai, danai, 26 nai tuan gasu, 27 nai suan nen tuan chiujiu, 28 nai suan, madui di wijiu, Panahpiu Jesu masan hiupuina khangsum zan gasu kum khengbo-e. Amen. Aliu mathiu narapiu Tingwang Jehovah, natu thonkiu-e. Nangniu kungdi chalungsajiu aram Rienta Baptist Church maidung khangtu takum 50 Rapiu natu sikhang kamibo gu chakek ngi kadibo nthainai, danai nthainai janian wi tadkiu mine. Kanambo tingmik nthainai aliu pawan masang nangniu aliutu maluang khaibam pumtan si phuimi makjiu, haibo program tadkiu kaho gasu kaloi tang Rapiu nang aliu nai bam cham khai khelojiu, mathiu maleng ga sun kamibo nabang yena aliutu nkha khaira pumtan bam aliu Rapiu Tingwang khuga rankhaipiu Jesu Khrista zan kheng-e. Amen. Chiusai tuhoi, aliuniu chakhuang thiubuibo aliugu talent displays gu chief host haisiniu tuhoi, pawan haisi thinkhai masi ruine. Chamainiu bambidi habidi rul kabui Chairman, Program Committee, Golden Jubilee Celebration, Rienta Baptist Church, LNB Manipur, Chairman, Rienta Village Council, Pastor, Old and New Rienta Baptist Church, Program Administrators, Reverend Z Mairilungbo Newmai, Executive Secretary, LNBA Manipur, Reverend Kamwang Rienta and his lady wife, Executive Secretary, Nagaland, Reverend Widabo, President, LNBA Manipur, Doctor Reverend H Newmai, Ex-President, LNBA Manipur, Jubilee Speaker Shri Peter Thiumai, PhD, USA, Mission Director, James Kalaktongbi, Manipur, Guest Singer Miss Aphen N Adin, Chief Guest Culture Extravaganza Shri PR Zeliang, Sub Inspector, Nagaland Police, LNBA Manipur workers, Jubilee Choirs, Ex-MLA Shri N Awangbo, special invitees, pastors of different churches, delegates, government officers, khatdi arammai, iniu kakungbo apao ape, apui apiu, atan aliu, achi akina, khatdi aka aphemai mathiu. Palam keng makjiu naliu mathiu namasuangga i chalad dundaojiu dinkhai ni bam. Aliu kadihpiriga chamaina kadihpiri giu thiujiu lungwang kabam hai, Tingwang niu aliutu langkhaijiu kabam hai, pangam khat natu atu purpose bamjiu langkhai bam talakge. I nthainai speech pi makdi kasuibo pakeng kakeng bamme. Nui mane, delosai, aliu Liangmai chiu keng keng bamme. Haiga ram Rienta maron makge, Liang kakeng bamme. Pakamse kabam hama thiu tatam tam pi bamme. Chiudi pakamse phungpad khe kamakga se haikumbo kakeng bamme. Aliu chara kam mani magu, are khuangga ti raokhai bam talakge. Matthew niu din pasalibo Bible ga ti. Matthew niu din pasalibo 25 ga ti, aliu chara kam mani hama thiu pass bamme si talakge. Nang nagu talent tu pikhaibo nakamse nang thinpiu khe makse, poina kabam tu khuiniu tadlam rabo-e, khui maruang rabo-e, pageng ha-e. Tingwang sichiujiu katang tad dinkhai bambo-e. Nang diga nagu talent thinpad pingjiu bamlo, kampad mangamjiu bamlo. Mai hina khuga pakamse Tingwang pikhailo ne. Kadihpiri haichiu lunglo kachiubo thoikhai kam bambo-e. Thinpiu mao mitulo. Nalung kuibo khuiniu nang chaliang mitulo. Nakamse khuiniu mai kapi mitulo. Nagu katanbo khuiniu mai ta kapi mitulo. Kale kui khuiniu kale kasapu de battery thiu mitulo. Haijiu naleng ron makge. Nzan karaleng, nzan karaleng, natu pikhai chang, naleng ron chang nawilo, naleng ron chang nagenglo chiudi Tingwang ra pikhai su makbo-e. Sijeng maniu, aliu kangma, arei kam kasimai, chalui thiu kasimai, mathen kasimai, pakeng ma chiudi mairuangga pad ping, perform thiu ping, nthai nang mairuangga kam pad leng kami tingga suine nang ra easily perform thiu ngam mirabo-e chiudi nang sijiu ping makhai. Specially nam khoi i dinkhai ni bamme. Nthainiu talent display thiu bamme, nakamse keng chakamme, takum Christian thiulu kumsai takum ringniu khangniu aram Rienta maidung di. Kam kasibo keng bamme, matric pass, matriculate thiu 1988 kumme, 86 kumme, sichiu sibo lungga nthainiu more than hundreds of matriculate bam mibo-e tuhoi. Sibo ruangga de naliu gu talent katam katam mi bam mibo-e. Chiudi naliu mai de sijiu thinpiu khe makge. Aram renta mai na ruang lungga katang di. Naliu kam sijiu pakhiangna aliu ngaojiu bambo-e. Sijeng mane, nthai na gasujiu, aliu kang maidung, kam ping majiu, natu, din kamingbo aliu takala dimduk di, free kamingbo chaisi, aliu kam sijiu pakhiangnajiu kam padling khe. Agu kam kasibo, agu chamai taran khe. Aliu mai ta shape thiulu khe. Chiusai aliu wa hinaga aliu khuga ka njiang makjiu wang kam mirabo-e. Kakeng i chalad din ra bamme. Resource person makge. Dun daojiu alung kadiubo naliu khuga hai dinkhaijiu katheng kuna hagan i alad saokhai mirabo-e. Hang mathiu ntu kam chiune. Thonkiu-e. Rapiu Jesu Khrista jeng gasu khathiu kabammai, aliu gu chagiang pi khatdi patu kamajangmai, thainai neng gu talent display ga tatien thiu karam dung kangtu, Khrista jeng gasu poina jumsu chapkhai lane chiubo-e siniu aliu gu chakhuang thiubo chagiang pi chalungsajiu, su chapkhai raleng khengkhaibo-e. Paniaboga sai aliuniu chakhuang thiubo aliu gu karaibo President, Kuliang Area Churches Prayer Fellowship gu President piudi chalungsa chapkhai sai wine. Aliu gu pastor malumbo wang ma, wangtang makjiu mane chiulo. Alam chalungsa khang khailo. Malumbo kadi, idi sita mane kadi nejiu made, kengjo mijiu, kadi tu. Jadoneng gu pastor piu si-e. Mai mathiu de thank you e. Tuhoira classical music pagu khang kaden khai milo, Mister Wijon Nongbo, haise aram Renta mai-e, tuhoi Jalukie town ga, New Jalukie ga pa lungjiu bamme, pakhulam suna aliu talent display raithubo thiujiu kaluang gu classical music se aliu kinglune. Next ga sai aliu gu exhortation speech hai TX Matthew Ningbo, Youth Secretary, paniu wang pon nukhai mse wine. I jangkengjiu, thengjiu, dinraleng rangchun makge. Chiujiu haibo gu midi Tingwang niu pijiu ngaokhai-e. Haichiujiu asiu silu raleng akhon pajiu pakendi talent display gu pawan ga kasunbo tudi exhortation leng khaibibo leng jeng gasuniu program committee mai khatdi aram Renta mai mathiutu thonkiubo chunwibo sipao pakhai-e. Chiujiu i kalang bijiu pawan haise tapjiu bambo jeng gasuniu kalang bijiu dinraleng kam mine. Thainai haise talent display tingmik thiujiu thoidi pawan gadi kamjiu bamme. Sijeng gasuniu talent display kamtu dechiuralo relevant thiubo gu Bible bam khat haise i dintao khaijiu, chabon maidung khangtu pakak khat chiukhai ni-e. Sigasuniu paniabo gasuniu church maidung khangtu khatdi wangjiu bam maidung khangtu kachiu khai kanibo si kasia bamme. Aliuniu Gospel Matthew 25 gu 14, 15 se aliuniu phui sara ngao-e. Siga tinggen kadih lamga Jesu Khrista niu pagu parable sijiu din kada khaibo si bamme. Chiujiu maipiu khangkhat hai wi kadiu lammi, chalam kadiu lammi pa chabin tadmi makhaga, pabang maidung khangtu kuwang lujiu, pabang maidung khangniu paliugu capacity ga, paliugu ability ga, paliuniu kam ngambo gu jaiga, khangkhat leng talent mangiu pikhai bi-e. Sigasuniu khangkhat leng nia pikhai bi-e, khangkhat leng khat pikhai bi-e. Sichiu khaijiu lujiu pa haise tadmine chiubo si aliuniu si-e. Talent mangiu daolubo pisun dekamlo saira, haise awang piuniu aleng pikhaibo si suijiu, i thin maha mi lakge, thin geng pad rabo-e chiujiu, kakibo talent mangiu pa gengsan lu-e. Nia dabo piu haisiniudi, paleng pikhai dabo talent nia haise, maning makungjiu thinmui thinlujiu, kakibo nia gengsan lu-e. Panai khangniatu, papao-piu malan wanglan matingga pachun wijiu, panaitu appreciate thiukhai bi-e, tathon pikhai bi-e. Chiudi, khat pikhai dabo piu si delo saira, para thin geng para leng kam makjiu, kadih chulujiu, nphum mine, bai mine pa haisira, papao-piu niu malan wanglan matingga, pale patu malumjiu pikhai dabo talent haise, thin mageng kalo makbo jeng gasuniu, patura siangkhai bi-e chiubo si aliu Bible gasuniu ngao-e. Iniu dinkhai nibo sa delo saira, Tingwang niu aliu chamaina dungkang leng, aliugu capacity saisuijiu, aliugu ability saisuijiu, aliugu kangam saisuijiu, aliu mai hina leng khat khat haisira mao makjengjiu pikhai bambo-e chiubo si aliu maningtao khe chiubo si dinkhai nibo-e. Martin Luther niu dinne. Martin Luther niu din makhai bamme, paniu dinne, i haise dinpad khaine, If a man undiscover something, he is not worthy of living, chiu dinne. Kadihpiriga Tingwang niu pageng bamjiu chamaina tu si kadihpiriga pi lungwang khaibo-e, pakendi leng pi lungwang khaibo-e. Lungwang khailujiu kadihpiriga Tingwang leng gengra, chamaina leng gengra, wakhatnadi, point khatdi kamkhai da makge saira, kadihpiriga patu lungwang khaibo, paniu lungbambo gu paramai si hai-e chiujiu Martin Luther niu dinne. Promotion daokhai chiu tadi aliu shortcut ganiu daora leng kamme. Iniu shortcut di mama delo saira, exam kamga aliu ariak kapa maran makjiu dechiujiu pass ralo chiubo gu shortcut ganiu unfair means kamra ma. Aliu taliu-e, sisi wa kam kamdi kam takhai. Sironna makjiu aliu kalek lungwi raleng kam matingga, kasuang padjiu ainiu kangambo ganiu kam makjiu, black ganiu lungwi raleng kambo, maji kamakbo ganiu lungwi raleng kambo si shortcut le, sisi kam takhai. Promotion dao raleng kam matingga, aliugu quality ga wa kasibo gasuniu khang raleng kam makjiu, corruption gasuniu khang raleng kambo shortcut le sisi. Sikumbo hina si aliu mangailujiu, aliugu talent si dikhalo chiubo si aliu phuiralujiu, paniaboga aliu haise maran khe chiubo si i dinkhai nibo-e. Pasumbo gasuniu, aliugu talent haise aliu npui kamajibo haisidi chiudao bam tadi, maranjiu bam tadi, Success rabo si nakhuga, nangton ronna discipline thiubo, control thiubo chiubo si haisira nang wakam kamdi success thiu kung rabo-e. Siniu, aliutu ronna control thiubo, aliutu ronna discipline kambo chiubo si darkar bamchang bamme. Sijeng gasuniu chabonmai aliuniu tadjiu bambo, aliugu ngamkam, aliugu goal setting ga si tathui raleng jeng gasuniu kam bambo jeng gasuniu, iniu dinkhai nibo sira, worldly pleasure chiu din bambo, kadihpiri gu ka amanbo, kadihpiri gu enjoyment haise aliu daolubo chen avoid thiu raleng kamkhai chiubo si i dinkhai ni-e. Sironna makjiu kadihpiri gu thainai temporary thiubambo gu entertainment lungkang haise aliu avoid thiu raleng kamkhai. Sigasuniu aliuleng thainai kadihpiriga science and technology gu age of science and technology chiu maidung kan dinne. Aliuleng thainai facilities kengjiu pikhai bamme. Example ga mobile phone kumbo, internet kumbo. Haidung ka hinase aliu thinmuijiu tingke misuse tu khe. Aliuniu handle thiumuijiu thinne sira aliuleng kagengbo kengjiu daorabo-e. Aliuniu abuse mibo tingga, misuse mibo tingga, sisiniu aliutu kamshat rabo-e chiubo si aliu gu kam kamdi mangai du khe chiubo si i dinkhai ni-e. Aliu madu paraleng kamkhe. Aliuniu Tingwang gu chamchangbo tu si madu paraleng aliu gu talent kawibo si thinpilu. Miss Kamajiwiliu, niu wangpon lukhai milo. I'm only human. I'm just a woman. Lord, help me believe in what I could be in all that I am. Take me this stairway when you walk among me. Well, Jesus, you know, with looking below, is where now and then, sitting still, balas and crime. So for my sake, teach me today, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, I'm asking from you. Just give me strength to do everything what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus. Tomorrow never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. Thank you. Wide tuhoira Manai Bonliu wangkhai sulo. Heaven last night in my dreams, I was chasing butterflies. I wish I never opened my eyes. Tonight the sky has blue my eyes. It's what I see the angel hands. I've got to touch that magic skies and bring the angel in their hands. Sometimes I Wish I were an angel sometimes. I wish I were you. Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you. All the sweet honey from above will overwhelm me, sweet love. Wanna fly around my head. Your hand kiss and keep me fast. Tonight the sky has blue my eye. Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you. Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you. Danger in the air, try so hard to feed out of fear, but we don't afraid. Hey, sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you. Sometimes I wish I were an angel. Sometimes I wish I were you. I wish I were you. I wish I were you. Thank you. Kanambo thiujiu aliu rankhaibo khulamsu solo khan kinglune siloisai Senapati John lamsuniu choreography khat luilu aram leading choir, aram Tharon Baptist Church lamsu chalui kinglu saisijiu aliu pengpalan rakamne. If you gotta stop sometime, why not here? If you gotta start sometime, why not now? If you gotta start somewhere, I say here. If you gotta start somewhere, I say now. From the cloud there is up in the distance, from the trail to the top of the nation. Love of God with a cross like a crossing whale. Tonight is the night for the sinners and the saints. Two worlds collide in a beautiful display. And to love tonight, when you step across the sea, when you step across the land, to the city with one key, the city on the hill. A city on the hill. If you gotta start somewhere, I say here. If you gotta start sometime, I say now. If you gotta start somewhere, I say here. If you gotta start sometime, I say now. Through the cloud, there is fog in the distance. From Cathedral to the top of the nation. Love of God will cross like a crossing wheel. Tonight's the night for the sinners and the saints. Two worlds collide in a beautiful display. So loud tonight, when I step across the line, when I step across the sea, to the city with one key, a city on the hill. could last forever. Oh, yeah. Tonight could last forever. We are one choice from together as family. We're family. Oh, tonight could last forever. We are one choice from together, family. You and me. Tonight, tonight, for the sinners and the saints, two worlds collide. A beautiful display, and it's love tonight. When I step across the land, when I step across the sea, to the city with one key, a city on the hill, yeah. A city on the hill. A city on the hill. A city on the hill. If we gotta start somewhere, I see here. If we gotta start sometime, why not now? Thank you. There are people Kadihga lungin chambo leng tingtheng makge. Kikhun aruangbo wandi mekhe rana-e. Singna machang lungthengpui marui makge. Kasaibo thiumai kanadi mari lu lakge. Lungsabo ga maring maman makbo hai-e. Lungsabo ga sibo awang labo di hai-e. Lungsabo niu wahina tu ngamme. Dejiu khanlo kasabo ngam thainai ronna-e. Kiluang haide chinlung aruang jiu bamralo. Kikhuang lungdi de ching aruang jiu bamralo. Naikara aliu ramna kam misune. Ringbambo lungga de tingmere jiu bamralo. Lungsabo ga maring maman makbo hai-e. Lungsabo ga sibo awang labo di hai-e. Lungsabo niu wahina tu ngamme. Dejiu khanlo kasabo ngam thainai ronna-e. Agi-manaibo tu de ching ranggun bamra. Chunwi matabo lui de dao chiu chamralo. Lungkhat chiu mathen rambam di ngam lakge. Khrista lungsiatga aliu khat thiujiu lunglan khe. Lungsabo ga maring maman makbo hai-e. Lungsabo ga sibo awang labo di hai-e. Lungsabo niu wahina tu ngamme. Dejiu khanlo kasabo ngam thainai ronna-e. Tuhoi talent display kambam saisuijiu, ram Rentamadi kabui min kasimai, charaniu talent pibo saisuijiu, kabui bi malumdung khang tadi chiujiu hailam phanjiu chaokhaine chiubo-e. Danai Men Society maidung khangniu kabui min maidung khangtu first, second chiujiu pine, chiujiu dinkhai mi kumjiu, kabui min lumdung khangtu haichiujiu lamphan pakha khat chiujiu susu khaine. Raithuboga pami julubo, wi padaobo, na lamphan malai khangse wine. Haina saram kilongga kabui min ga tanthubo-e. Hai Jubilee gu kabui min tingga tan kachang makhaile, siniu pa hailam phan malai khai suine. Nari di manai chang kalabdi kaden bamlo. Pampaopiu hasai, maikimdung khang di khang khui-e sui-e. Padaobo. Maipuimdung khangra, minlam makge chiudi kakhuibo ramai puilung khui thai mine. Namridinbo. Hai kania, haina siniu pawang thonlubo-e. Akhan pami ju rabo-e, khangnia siniu pake majapjiu ngaomin rabo-e chiujiu. Hai kania naina di, pake khailam phan majap kalu mai khaile, kamchang kamsi khao-e, mathiu tu kha lengkhaibo-e. Next ga Chamkamlabo. Chamkamlabo. Pampaopiu wang maksai, khat hailam phan khangkhai milo pawan kam theng bam makjiu. Chamkamlabo, haise pasai kariu pui haina di kabui minchang minsibo-e. Nadi de kapabo gara kamchang kamsi de. Nen gu talent display ra haiganiu loikhai mine. Kengga piwangbo-e sijadi pawan haise chawan gu madui kam masani kamakbo jeng gasuniu aliu kakhai mibo-e. Chiudi chawan niang program hao majilu, loi majilu, aliu pastor, deacon mai, aliu worker mai, deacon mai wangmi saigadi akhangniu maidung khangra fun night bamkhai-e. Sigadi church leader mai worker mai jaokhailo kachiubo di request thiukhai lane. Sigara aliu open thiujiu haibo stage se pakhiangna kakam kiu haisai, chiujiu tanui bidi, ten kasuibo thiu kasuibo tingkang di ten lanra leng chiujiu aliu chawan leng, nchun gu fun night leng jeng gasu khai kamibo jeng gasu program kengga kat thiu kam mibo-e. Chiudi masim rim rimjiu wangjiu jaokhai kapimai, wangjiu padam lukhai mai, mathiu nariga Tingwang gu thoidam mali malamse wangkhaibo thiumilo kachiubo si dintao khai lane. Madui loi pabam dadi, local youth society maidung khangra malai makjiu ntao khailo, aliu gu chalui sumsi aliu thiukiu lan rabo-e kachiubo se youth society maidung kha pisi khai lane. Tuhoira aliu gu tendon si loikiu lan raleng jeng gasuniu, aliuniu chakhuang thiujiu aliu gu pastor pazanniu dinsai Malumbo Kaditu paniu wangjiu kakheng madam se lukhai sai wine. Aliu gu program loira leng Rapiu khuga kheng thiune lipi khumkiu khe. Hallelujah, ringbambo Rapiu Tingwang, natu dijiu thonkiu-e. Aliuniu remkhaijiu kabambo pawan ga, nsuan gusujiu, tuhoi suan gu pawan katang di, raleng ringjiu bambo, ngamkam bambo Rapiu Jesu jeng khembo-e. Amen.